Kardom. Pini jasemet pet pen Karbi Kurusar Chingrum Amei mate KKCA along press meet kepha along nangchetongdun, News 24 alanglitum aphanta kardom pajirlo, kardom lapen News 365 alanglitum aphanta kardom pajirlo. Pini press meet kepha nangkok alamthe ke lapu henlo. Tongsekot pen patumi arni kangsam porphai throksi apor Dhonsing Teron Pongsi isi social media along kelo do, haladak lapu henlo. Alangli mei phap hepin pensi KKCA kongchunbang abangphu amen ta chepachokche, alanglitum kejongpon arpu pen pavelo pusi pu, lasi lake chokche, athe mei ke invet ke pha un-e, lasi constitution aron karkan, lasi haladak neliphan amen ta pachokchedet. Lasi hala komatne amonit lo hala abangke. Lasi neli ke 2021, 28 July, Welson Tisso pu aphrang akurusar, a-ot kelangno, ame kelangno pen expel det pen aphisi nelitum along ladak press release non ta do. Halaso pensi neliphan ke la constitution aron ateng pensi clause 8 pen aron pensi alangphan ingthan ponlo, expel ponlo. Lapen ke anparta primary membership ta alangphan ke avelo, lasi KKCA along chevangji puke aron mat ta ave. Lapen laso constitution ketok abangke BD sir pulo, KKCA BD sir Jit Kumar Rongpi si ketok. Halaso constitution along clause 8 along paragraph 2 along ketok aron ateng pensi alangphan abangke expel lo, lapen primary membership ta pavedetlo, bangso aphisi rule 8 pen aron ateng pen pavedet pen aphisi neliphan assistant general secretary abangke, aphi abangke general secretary arpu deng nangpo pusi ladak ketok dolo, lasi nelitum nangdodunji bangso press release sitame, bangso pen aphisi arpu neliphan nangpek pensi klem ponbomlo. Lapen patumi baji throksi abangke lahai rule and regulation chokchepin pensi Dhonsing Teron Pongsi abang WhatsApp mane nephan kelotap dolo, group along kelotap dolo, Facebook along kelotap dolo, lasi bangso alam klar aphansi pini press meet abang pha pon nangkoklo. Lasi bangso press meet atenglo pulotangte alangli ke Welson Tisso ke KKCA along a secretary kali, a members ta kevangji aron avelo, athe alangphan ke primary membership pensi pave pondetlo. Lapen ke Dhonsing Teron sitame alangli batai kethomlo, ladak mei kepha, lasi aron karkanlo, organization pulotangte kongchunbang ahin pensi mei ke kepha pon nangji, mei kachari pon nangji ke president, lasi aron karkanlo, alangli ta constitution aron karkanlo. Lasi mo kevang helang pu tame lapuson alang kechoklem kedetji aphansi pachini pon-iklo. Lasi neli deng ponpe angko sitame KKCA along nelitum deng angko sitame founder KKCA along nelitum along a members kurusar lo, Hemphu akurusar do, Dhonsing Ingti, lapen ke pu neli ar-e abangke Ingti Sangho lo, lapen kurusar lo, lapen arvi nang neli nang kedo alangli ke Kuru Asar Longki Bey lo, alanglitum lahai karkli kaphejo abangke kurusar atumsi kethek apot, kurusar kolaksar atum penta nangpathan ponthu-iklo nang. Jemso mo bangso alangtum thandet pen neli kiri malam along than ponthu-ikpo, lasi aphrangsi pu Kuru Asar Longki Bey pen le lamthe pathan. Tangte neli Kuru Asar ahin pen aphrangsi la pajethang atum aphan, pherangke atum aphan, mate media athengno nangtum aphan nelitum along kepha pen kevang apot aphrangsi lam yeji aphrang neli ahin pen ta kardom pajir, kardom. Lasi ahok alam lo, nelitum la KKCA hamphang mate Karbi Kurusar Chingrum Amei labangso abangke ini le kesek tap kalilo. Lasi kechengsi pen neli dodunde sitame pina apor ahut abang neli dodun nangkoklo. Dak non thekthedet sa karjap, non Ako arjap abang avelang pusi neli sitame arjap nangkoklo. Kuru asar arpu en nangkoklo. Lasi neli thekpik aphan karjap nangkok. Thoi pi sitame Karbi Kurusar Chingrum Amei sining longle ruletik bangso Karbi anim, abarim anim, aron barim, Karbi kaphayo pen chenglok, changlang sangli pen chenglok, lapen dak nim rokom do-an, son suri anim rokom an kapachani aphan pen Hemphu Mukrang Rangsina Arnam Pharo, Arnam Suri amen, Karbi do-an, Karbi do-an kapathek aji aphan pura keklem kedam. Labangso ani dingpli pen keklem along neli sitame ladak ning chiratkut pen kedodunlo. Lasi alanglitum aphan abangke birta kelong ateng pulote, akehai Verson Tisso pu, alangli abangke aphrang kechengsi akurusar lo kuru polo pusi pu. Sitame alangli abangke karjudun long ateng abang kanung pha chine chine lang thek theklong lang sitame alangliphan kachinidun ateng ke video mobile pini along ta WhatsApp ta theklong et. Alangli inut osopi aphan kechelang remdet ajoine alangli pathek sitame donanglo. Lapen halaso ahutsi lason kurusar kurupo atum kachoklemji apot ave pusi alangliphan abangke expel lo pusi non sitame ladak resolution close iklo tame dolo. Pen already mane primary membership pen ta alangliphan abangke phlung etlo pen KKCA karjapji aron avelo. Pen KKCA along kevangji aron avelo. Pen Karbi Kurusar Chingrum Amei along nangkedodunji apot avelo pusi chini. Lasi laso along pini Dhonsing Teron sitame alanglitum a-ot isivet pen kachoklem akam, aning keheno akam choklem along, a-ot isivet asonsi damjuilo. Si alangliphan tame nelitum pekenglo thanlo, son kali. Lasi hala alangliphan ta ningvesi dak nelitum tok dosi than pamekalo. Hala anta Karbi sitame pini abangke lapuson aron abang kalilang, apot alangliphan abangke nangko pesang joi nang silang. Athema apor lo non kalilang. Lasi non abangke alangliphan pasang koklo, Verson Tisso aphan abangke. Lasi nangli abangke arjap thip nang nang puta thanlo, arjappo pusi dak nelitum kongchunbang lapen rapchunbang atum aphanta thankanglo, nelitum aphanta nangthankanglo pen dak handshake chipipuilo. Pini keklem nangthu abangke alangtum ke illegal. Lasi la illegal keklem kedetji aphan alangtum aphan choningrilo. Alangtum jongsi Karbi akhei ajutang nim rokom kapachani aphan ning kehanglo, Karbi Kurusar Chingrum Amei along kedoji a-ot do, lapen ninghang klemji, ninghang Karbi akhei ajutang apangtang aphan jongsi matha pulote lason kalili kalang mobile ber thek komat, bus upload thek komat, tok tap tok phru thek komat, lo tap lo phru abangke lake chokche. Lasi alangtum aphan abangke lake arpu ta kijutlo, pen alangtum abangke chinidun ateng pulote ladak la protocol aron pen, constitution aron pen langlo pulote alangtum abangke laso aber abang ta kisumlo, lapen arpu ta avelo, lapen alangtum haladak alangtum dak pen damjui pen alangtum keklem damthu kaprek membership keponthu ba KKCA kapangtang thuji aphan kaprek keklemthu pulo bangso aron abang ta mohet alangli thanlo, kongchunbang pen lata chokchedetlo. Lasi laso along abang alangtum chikubir ra kedoklipji aphan, kesangklipji aphan, ke bang keklem ahok pen keklem atum aphan pasiksak atura dun dei pasi neli Kuru Asar ahin pen choningrilo, lasi nangtheng ko, theng ko kardom. Puthot kethan ponji, kecheng pen KKCA Karbi Kurusar Chingrum Amei along kecheng pen karjap thip abangphu Kurusar akehai Dhonsing Ingti, Hemphu Kurusar alangli ahin pen le puthot lamjir kethan ponji lonang. Kardom. Kechengsi yo, News 24 Karbi Anglong, Karbi press media atum aphan aphrangsi kardom pilo. Lapen ke kadokave Karbi arat atum aphan ahokpet mande kachinghon nai la chokri chokri atum, nim rokom chinghon atum a-Karbi akhei do-an aphan neli aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Ahoklo, neli henlo down dak press media along kedo na non na kedodun kechengsi Kurusar Amei along, Kurusar neli inutvet. Laso amatsi Ingti ta Ingti pu amatsi Kurusar Amei along ke nang ke Hemphu Kurusar pulo, lasi Hemphu Kurusar pu non nangjirlo. Ahoklo, neli ke ho kecheng pen ningkan 2018, September 16 arni amahang patheklo. Lasi nelitum, neliphan ta alanglitum nangjaponlo. Nangjapon pen la kejapon atum abang ke la Dhonsing Teron kongsi lo pen Nelson Tisso lo. Lasi jan nangjapon pen dunlo, bongkrok alang pudam nang pulo pudunlo. Anke aphi abang ke puthot ningkan abang ke dolo, mi bomlo, chok bomlo, ma aphi abang ke kopi apotlo ne. Alanglitum abang Wilson abang ta amek langno pu ladak press media atum anon paper pini ta dolo abang kethanlo, thek ta dunlonglo. Amatsi neli ta ning ojunpilo. Ning ojunsi puthot laso along kachirapdun non alangli Teron sir atum pen Umesh sir atum ta to che chiklem thulo nang, chirap thulo nang pusi bidi sore sita pu chethanbomsi chirapdun bomlo. Non nelitum pachanlo ba pinang ke havar amei ta sengdamlo. Aphai dolo amatsi alanglitum abang kopi tong kematha thulo ne. Dak la Wilson Tisso aphan abang ke laso cholangrem det pu labangso viral det pen rat atum chinilo, Karbi det detlo, kaprek kaprek akhei atum ta theklong. Lasi alanglitum laso executive meeting chetongsi, chingvai chingsaisi, alangliphan hala constitution aron ateng close along, hadak ketok dak do, non dak alu ta lahelo, alu ta la dak dolo. Amatsi alangliphan abang ke dak kongchun abang apu pen ta pap ingthan penlo, lapen ke dak membership ta ke KCA along pen amatsi pavedetlo. Lapen tu anke la maiphu chikrong, maiphu abang achikrong la Dhonsing Teron abang ke nelitum Hemphu Kurusar pen chenglok pu, BDS atum do pu kongchun abang, rapun abang, anam pharo Kurusar, Kurusar atum pen nelitum chingthan pikpiklo, pen BDS atum pinan parelo, kipu ko kekroi ho. Anke kengkam isi kechijor ta ko project sete. Lason ta nelitum pinan pinkharlo. Alangli ta ladak bang kachethan kaheno dolo. Arloso alam kedolo. Laso pen ta thanbomlo nelitum keblo seta. Alangli abang nelitum la Karbi Kurusar chingrum amei atiripi kongchun abang aphan ta thang abirta ave, rapchun abang aphan ta birta ave, Hemphu Kurusar atum aphan ta birta, mane Kurusar aphansi abirta ave pin ta alanglitum patumi ajo apor baji throksi pusi pu neli ta la phone chelangdet lang. Amatsi Kurusar chingrum amei atiripi amei abang ke bang thom bang phli aphan abang ke amen kangthanlo, bak sorplotlo, adim avelo pulo. Si neli arju kangtung, Dhonsing Teron ke ai aphan ta isi Karbi akhei chinghon, jutang chinghon, juba chinghon pulo tangte, isi amei dolo, ilitum me-ulo, Kurusar chingrum amei, tiripi amei, nangli ta amei pu, amei pulo. Nelitum nangpasungji aphan abang ke nelitum nangbor-i pinlo, nangketipilonglo, along along havar amei keseng nangmung ta amen si en-elo. Seta non nangli komat pen nangdilo ne, than pari-ong ta thekthedet bisar dokok arjujedetlo. Lasi rat atum la non labangso a-news kelang atum anta munthi pontha. Nanglitum isi amei, matiripi amei no, han sanchom amei no, havar amei no, haladak amei no bangphu doji, bangphli doji, maiphu doji, kongchun bang ta alang besi. Karbi an chepalu jutang keklem dun aphan, kepasiksak dun aphan ke klemkledet si meji. Pen ke Karbi akhei aphan patherak nangne, lake ilitum non akai ke pu sithi kagos potro pen lake thonnam pu kali, non ke chethang phun. Non ta nangli tok kechokche lone mate ta nangli phone a-number pensi thek rat atum theklonglo. Lasi nelitum ta la chingrum nangkoklo. Lasi nelitum ke nangkanghon ke nanghonlo. To la sar sar pa lamthe mo, riri nu ke chinghang thom nangchele, riri nu pang chinghang thom nangchethap. Pu la bongso se nangliphan nangpari bomlo, nangtubom un nelopsi chinghang si nangthap thotpo. Nangli abang ke non nelitum keklem along nangpasiksak dun ma. Pen Wilson Tisso ta labangso nelitum kangthir-et along nangdodunde, nangdodun nangnelo, ba nangdodunde si nelo pusi, neli ahin pen ke, Hemphu akurusar pen ke, suri suri nangchungrilo. Arnam arni an ta nangpabang pabang ponglo. Rat de Karbi atum an chorki chorkijo pupedet kadokave ta nangthekdun longlo si. Lason ot kelangno atum aphan, arloso kiti, pini pun atum aphan, laso ta la constitution dolo, henodak pulote plung kit nangpo, sol nangpo, adim asi ave. Labangso aketok ta do, laso kurusar ahin pen abangke. Adunthu, dothulang, nelitum la KKCA along kedodun chenglo, neli dodunlo, neli jirpo non rapchun abanglo, akehai Omit Ingti sir, lapen ke ako nelitum ajirpo lo, nelitum akorte lo, Rajesh Rongpi akehai. Alangli kaita la itum crisis kesung ahut nangkarjapdun abang pulo, alangli ahin pen cher so et et hini than nang alangli henlo Rongpi sir. To, kardom nangtum media atum aphan, nangtum la nongve, nelitum nangchopha pen nang, nangtum abanglo, nelitum akesung alam nangtum pachethang po pusi ning thelo. Alam ke kesung ke lapulo, je Karbi akhei mane Karbi kachinglu atum abang asap kesung dochet, ake tikuk dochet ason lo, aphrang ta batai silo la mo pen Johnson Tisso. Ata Karbi kapiju nim rokom keklem tam mesen et pen klembomlo. Koson koson ne aphrang muto a-ot ke kelangno. Aoso ba amonit lo ne. Batai si klangdaklo. News media kadokave ta chinilo. Inut ahem do sopi pen pine alam klang ne jail ta donanglo. Pen nelitum koson ma Karbi kapiju, nim barim, yo, methang, jutang jubat, kepadang iya tovar, ketiko koson dokoklo, tebon seta nelitum ning chipathe pen, chingvai chingsai pen, inut kehingno abangke pahingno ver nang, itum dolang, itum klem nang pu, ning chipathe pen itum ako chingrumlo, kadokave akimi abang asonsi mane anung chipong-bomlo, havar amei ta sengbomlo, ingtangbomlo, lasi non puta hiri ingtangbomlo. Seta tove ajo ako puthot, a-ot kelangno atum, aning kelangno atum, banghini, Pongsi Teron lapen hala Welson Tisso ako puthot latum chelangnelo. Ako puthot la Karbi kapiju na a-ot atur laso nangchepalangno dunsi pakomjori aphan man alangtum aning hang aling keklem ponsi mehingno choklem longjam longji mene pusi ako alangtum chingvai chomchom pensi puthot iri, alangtum banghini chingvai hongbongsi, secretary, commandment ne atum aphan, member atum aphan expel lo pu alam media along klang pusi pu neli chinine seta non chinilo, lason abang hemeti alamlo, alanglitum laso alam, kam keklem abangke nelitum ahin pen ke condemn lo. Pen alanglitum aphan rat ta bisar nangji, lahai arpu thetan amonit, isi longri longpat aphan kejapon atum si arloso amek dokok lo tangte latum aphan kosonsi, ilitum kechiki, ilitum imang chepaklang te, ko chepaklang hai. Ba, alanglitum aphan ke expel nangpo, pen nongve pen nelitum ke hokpon pelo, dan nelitum amember lo. Lasi kadokave havar amei atum ta ning binangne, nelitum dothiplang, nelitum si hirilang, nelitum along ajat document do, file search so nelitum along si do-et. Lasi nelitum havar amei atum aphan ta choningriji, latum aphan mo nonpi damta damphura, damta damphura, pini pina alam pacheho damji aphan, bor-i tahai lasi latum pen kechiri. Kadokave la KKCA havar amei atum aphan anta choningrilo, chakri non, alam adri non. Pini pen ke, nonve pen ke ilitum ke, alanglitum aphan ke kepasanglo, kebidai lo pule ilitum chomatha. Adunthu thulang, nelitum KKCA Central Committee along kiri asar, Sar Komol Sing Bey, alangli pen the thini papathan ponlo. Kardom nangtum media person atum ta. Isi asong kesolai pulote, isi asong kachari pulote, aning thir-et nangji, aning mesen nangji, kadokave. Lasi lake Karbi hamphang, Karbi nim rokom aputhaksi klemji, lake klar-et, arnam akamsi klemji, klar-et, klarbom le. Lasi latum abangke amena atumsi kechokche. Mane Welson abangke nelitum, mane chokche seta chikupirji aphan nelitum chingvaipiklo, alangtum aphan kepameji aphan chingvaipiklo, hangdet sangdet ta dolo, la president, pu secretary ahin pen ta dun, vice president ahin atum pen, mane nelitum kadokave chingvai pusi atum hang, mane atum mane rectification de, mane chepakeng un-e amena. Amena chepakeng un-e pulote bang thang kosonsi pakeng. Lasi alanglitum keklem nang chokchelo. Lapen Welson ason son ke dak nelitum arong ta do aphrang mondir adim pilo, mondir ta longle jor. A mondir masi jor kan lo, dak nelitum mati punglo. Laso aphi ke jail jangphipilo, MP along tangka demand damlo. Laso aphi ke oso meklang pa jail jangphilo. Lahai ta mane monit ke bhul do. Bhul do sitame chepameji aphan lahai kadokave klemlo. Tebang le un-e. Pini an ke laso asong aphan hui abangsi ako klemlo. Kaipi asong aphan hui abangsi klemlo. Thik asonte Teron Pongsi famous, Pongsi pusi amen te-iklo, alangli famous lo mane chethong cheseng along sitame, amek janglo, alang nanglo sitame, dak chethan lun ta dunlo, hadak executive along chethan pamelo lahai alam. Tebang alangli ulta ulta klemlo. Lasi lahai atum abangke laso asong akam klemji lasi, mane la arum kedo atum an havar atum aro atum punon la Karbi Kurusar Chingrum Amei alangtum aphan kroi nangnelo, athema ke alam abang nangtum ta chini lamlo, mane video viral ta dolamlo, mane social viral detlo alangtum aphan ke, lasi laso alam abangke keklem a-ot avelo, men dak mane chokche asong along. Lasi pini abangke alangtum abangke avedetlo, tebang sitame si neli ahin pen sitame neli personally, neli ahin pen choningri abang lahelo, alanglitum mane chikubir, mane rectification, chepakeng un pulote itum ke dak ke Karbi akhei aphansi klemji apot, Karbi adhorom aphansi klemji apot, mane Karbi aron bali akamsi klemji apot, Karbi kephli akamsi klemji apot, labangke itum ako pakeng unlang. Sitame non ako latum aphan ke kepasang nangkoklo, alam dak ke executive atum non standing kadokave chingvai laplo, kadokave lasi lahelo.